Witam na kanale Manawol, z tej strony Wilku, a to 11 odcinek Pack Wars, w którym w sztanki stają 2 lub 3 boostery z różnych edycji lub dodatków od momentu wydania 8 edycji. Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, zapraszam tu. Dziś cofniemy się do edycji, które otwierają erę moderna, czyli 8 edycja i 9 edycja. 8 edycja została wydana 28 lipca 2003 roku i została przygotowana specjalnie dla uczczenia 10. rocznicy wydania pierwszej edycji. W tej edycji mamy do czynienia z pierwszą zmianą wizerunku awersu kart. Zwężono obramowanie, wprowadzono ramki wokół nazw karty, ataku i obrony kreatur, a także zmieniono czcionkę, którą była napisana nazwa karty, na czytelniejszą. Deweloperzy postarali się umieścić w tej edycji przynajmniej po jednej karcie z każdego wydanego wcześniej dodatku, takiej, która nie miała dotąd przedruku w edycji. Dodatkowo od tego momentu wszystkie Basic Landy otrzymały wyraźne oznaczenie swojego typu i supertyp. Jeśli chodzi o karty z 8 edycji, to w związku z dużą ilością erek wymienię tylko 3 najdroższe. Bribery, które swoją cenę utrzymuje głównie dzięki sile w EDH, oraz Ensnaring Bridge i Blood Moon, czyli karty, które niejako definiują format Modern. Oczywiście kart 8 edycji o wartości między 10 a 30 zł jest całkiem sporo, ale tym razem skrócimy i przejdziemy do 9 edycji, która została wydana 29 lipca 2005 roku i była to ostatnia edycja, w której karty posiadały białą ramkę, z jednym wyjątkiem. W tej edycji po raz pierwszy pojawiły się karty w języku rosyjskim, z tą różnicą, że te występowały z czarną ramką. Popularność 9 edycji w języku rosyjskim jest po części sprawcą późniejszej zmiany ramki we wszystkich edycjach na czarną. W 9 edycji powróciły Trample i protekcje, nieobecne od 6 edycji. Wprowadzono typ Aura, oznaczający enchantmenty, które mogły być przyczepione do innego permanentu w grze. Dodatkowo była to pierwsza edycja, w której pojawiły się artefakty pod typem Equipment, wprowadzona jeszcze w bloku Mirrodin. Pojawił się tu też pełen cykl Painlandów, zarówno ten wydrukowany po raz pierwszy w Ice Age, jak i ten z Apocalypse. W 9 edycji również mamy do czynienia z dużą ilością erek i podobnie jak poprzednio wymienię tylko 3 najdroższe. Brushland, który odzyskał popularność wraz z ponownym pojawieniem się Eldrazi. Seedborn Muse, która zastąpiła zbanowanego w EDH Prophet of Krupix. I oczywiście Blood Moon, który potrafi napsuć krwi niejednemu modernistowi. Prawdopodobieństwo trafienia na którąś z wymienionych dzisiaj kart jest szczerze mówiąc nikłe, ale zobaczymy. Tymczasem przejdźmy do ostatecznego starcia. Avon Fisher kontra Order of the Sacred Bow. Giant Spider i Spineless Stag. Spineless Stag i Angelic Blessing. Razed for Griffin i Lava Axe. Szok! Powrócił teraz do standardu. I Council of Thoratani. Wolę dobierać. Unsummon kontra Volcanic Hammer. Fear kontra Mending Hands. Giant Badger i Hollow Dogs. Stormcrown kontra Reclaim. Nie, dobra. Stormcrown bezapelacyjnie. Lava Axe i Avon Windreader. Curiosity. No proszę. I In Spirit. Spellbook kontra Rewind.
Necretal kontra Angel's Feather. Fallen Angel i Battle of Wits. Battle of Wits jest bardzo flavorowe, ale tym razem Fallen Angel. Dzisiejsze starcie wygrywa 8. edycja. Przy okazji, w Magicu stosuje się wiele skrótów, ale w obecnym standardzie należy przede wszystkim uważać na jeden. Stwierdzenie combat, czy też chciałbym przejść do kombatu, oznacza przejście bezpośrednio do deklaracji atakujących z pominięciem kroku Beginning of Combat. A to właśnie w tym kroku mamy ostatnią możliwość na obsadzenie załogi w naszych wehikułach, aby mogły zaatakować. Więc albo mówcie wyraźnie, że chcecie przejść do Beginning of Combat, albo obsadzajcie załogę jeszcze w swoim main phase. To tyle na dziś. Trzymajcie się i pamiętajcie o swoich triggerach.